Arwaḥ. Arǧu, ah! Arǧu, ay ttaǧǧa ara, ah! Arǧu! Waka! Arǧu, ah! Muqi, muqi. Acḥal i yettpromi? Ipromi, yenna-k asma ruḥeɣ ɣer tmurt, ad k-awiɣ ayen d ak-yehwan. Ciṭṭaḥ n tbutayt, ugad Rebbi, ciṭṭaḥ n tbutayt yugi ad tt-yawi. Iɛebba yakk akkagi, ad k-iqqar keččini, sɛiɣ acu ad k-awiɣ, parce que yessetḥa di l'autoroute, isem-is, Paris, Marseille, ad t-id-wayen Iṛumyen belli yewwi tabutayt ar tmurt n lgaz. Incroyable. Or que ur yessetḥa ara, yewwi acongélateur ar tmurt n yinefqa d weksum. Tiens, parlons ɣef tagi, parce que ẓriɣ belli ass-agi d l'Institut Lettres Arabes di tesdawit Mulud Mɛemmri, ṭṭerḍeq tyata. Allah yestarna, d'ailleurs, j'espère y a pas eu de dégâts. Ḥadret iman-nwen, yeɛni, ibɛa amek i yeksaf gar uqermud, yeɛni, ad temniḍ. Heureusement, d'ailleurs, heureusement, yella yiwen, 5 snin-agi iṣubb ara tmurt, ah. Yenna-k ma ruḥeɣ, ad k-awiɣ ayen d ak-yehwan, ttkiɣ fell-as d'ailleurs, ay ayen d ak-yehwan, ad s-ceggɛeɣ tyata-agi déjà tbutayin iṭerḍqen, ad s-nernuɣ tiyaḍ efficace, igad ur neṭṭerḍiq ara. Voilà. Akka tettwayem gma-tneɣ, 5 snin-agi meḥsub ur iṣubb ara tmurt, ha? D'ailleurs, aṭas umi yewwi, mačči s wankini. Neɣ ahat François Hollande, umi yekfa ṭṭway di l'Élysée, yeɛni, d yawan ad yeǧǧ amkan-is. D'ailleurs, yewwi-aneɣ akk, neɣ tafeḍ di Élysée, acu d-yewwin, yeɛni, iqellucen n waman ar daxel Élysée. Remarque, oui, oui, d ṣṣeḥ. La majorité n wigad i ivuṭan fell-as d aɛraben, d iberkanen, et cetera. Tafeḍ wigad d les cadeaux i s-fkan asmi iɛedda d berzidan, et cetera, et cetera. Wallah lɛaḍim. A Rebbi d awi-neɣ fikti. Ba, wigad-agi akken qqaren, wid akken i irebḥen les élections, tifranin-agi iɛeddan, atan commencent la rentrée des classes akken qqaren. Tura hna-sen d-ttaken meḥsub les ordinateurs akked tektabin, akked istiluten swayes ara xedmen, neɣ ahat tout simplement c'est des oreillers, d tisumtiwin, deg wayeg ara ksyen, deg wayeg ara xedmen la sieste. D'ailleurs, je me demande, d acu i ixeddem udéputé di l'APN, par exemple, d acu i txeddmem ma tawḍem ɣer l'APN? Bon, l'APN neẓra 40 millions. Mais d acu i txeddmem, c'est-à-dire, c'est quoi votre travail? Il consiste à faire quoi? Hein? Par exemple, je ne sais pas, on va voir la réponse. Ben voilà. C'est-à-dire, deg wallaɣ-nsen yella waya, c'est oui, oui, tout pour tout le monde. Et pour combien de temps? 5 ans. Yeɛni, ur tṣeḥḥam ara, yeɛni, 40 millions. Xemsa deg wallen-nwen. Ha, oui, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. A Rebbi d awi-neɣ fikti. Ba, wagi d yiwen, parce que llan widak irebḥen, llan widak ixesren, wagi d yiwen, wagi qqaren berzidan-nni, uparti-nni n le FN, win akken i yebɣan ad yeswisidi, yuma iga ad iruḥ ad yerreq iman-is ar le lustre deg uxxam. Truḥ-d ɣur-s tmeṭṭut-is, tenna-as: "Ur setḥaḍ ara iman-ik, ur setḥaḍ ara s yiman-ik, xemmem ɣer tmeṭṭut-ik, xemmem ɣer arraw-ik, ad truḥeḍ kan akka i aɣ-d-teǧǧeḍ i ṭṭyam." Mbeɛd yers-d si le lustre-nni, iruḥ ɣer s abalku, bac akken ad d-iḍegger iman-is, tenna-as: "Ur setḥaḍ ara iman-ik, xemmem ɣer arraw-ik, xemmem ɣer ɣur-i, ad truḥeḍ kan akka i aɣ-d-teǧǧeḍ axxam d la poubelle." Arwaḥ truḥeḍ meqqar, arwaḥ tgiwin-as la poubelle, ha yasen s la poubelle. Et voilà, parlons de la poubelle, parce que asmi yella ɣef iḍarren-is meḥsub uqbel ad yeswisidi, jamais yenniṭwayi deg uxxam, iba tamɣart-agi-ines, elle a eu une idée de génie, tuɣ-as-d tiskerkarin-agi ad twayem akkagi. Ama ad d-yaweḍ s axxam, as-yini: "A madame, acu yellan i lefṭur neɣ i imensi?" Iba aman ad sen-t-nsers di la cave akken qqaren, taxwist di taɛrict, taferciṭ deg waddaynin, je ne sais pas quoi, aqaẓan di tsegnit, di tkuzint, et puis le temps ad d-yejmeɛ yakk annect-agi, ixdem-d lminaj deg uxxam kamel, ur ifaq. Tiens, wigad-agi, c'est-à-dire, neɣ tigad-agi, mačči d tixeddamin n la mairie akka tettwayem, mačči d azemmur ara yeqḍet, tout simplement, non, c'est-à-dire, ara yeqḍet tikaniḍin akked tebyirin i tḍeggrem neɣ i nḍegger deg ubrid. Awa ttixeṣṣen, wacu ttixeṣṣen, akken qqaren, bi idn i udem n Rebbi kan i xedmet ccɣel-agi, ma yella tɣaḍ-iken. Eh ben, la prochaine fois, teggareḍ taqerɛet-agi, neɣ tout simplement, fket-as-d un coup de main. Bah oui, parce que deg uxxam d nettoyage, d lminaj et tout, tura ana tura di berra. Je vous jure, mačči kan di berra kan, ah. Même des fois, xaṭer la tigad iɣran di tigad-agi, ah. Même ma ruḥent ar s aɣerbaz neɣ ar l'école, ttawint, ad tawint abidun yid-sent, ah. Parce que ad tekfu, ad tseyyeq aṭablu. A Rebbi d awi-neɣ fikti. Eh ben, d acu tettwayem dagi, nekkini wa yeɣran mbeɛd, mi qqaren-ak qrib d le bac, qrib d le bac, meḥsub qui dit le bac dit la tricherie, et cetera. Ben Ɣebrit-agi tenna-yak ad ninstali les caméras de surveillance dans toutes les classes, bac akken ur tttricin ara. D acu ur teẓra ara? ur yerǧin ara armi d mois de juin bac akken ad tt-id-installin nihni. Nettat elle était filmée en direct depuis le mois de septembre, ad tt-filmin en direct. Akka tettwalim d'ailleurs la caméra-nni attan uksawen. D'ailleurs, uma nga ɛeddan di l'université d'Alger, ṭṭfen yiwen, isem-is, l'enseignant akkenni, meḥsub rrecwa. Ad s-tefkeḍ 100000 neɣ amelyun, ad k-yernu 2 points. Bah oui, il était filmé en direct. Bah, Nuria Ben Ɣebrit, akka tettwaliḍ, llan wigad s-ixedmen un code PIN, c'est-à-dire i l'ordinateur-ines, parce que la centrale ar ɣur-s a-t-iyi, les caméras de surveillance dans toutes les classes, mais la centrale ar ɣur-s. C'est-à-dire, xedmen-as le code PIN, c'est-à-dire, ad twali ayen d kan d as-ihwan, c'est-à-dire le code PIN, et cetera, et cetera. Voilà, akken tettwalim, nekkni zik amek i nxeddem asmi neqqar, à l'époque ulac tilifunat-agi, di ṭṭabyat n lakul i nettkupiyi. Mais tura ilmeẓyen-agi, non, sɛan la tablette n lakul, c'est-à-dire di iḥyuḍen n Facebook-nsen i waydeg i ttkupiyen. Ba amek i texdem Nuria Ben Ɣebrit-agi neɣ isem-is, tfaq-asen, thudd-d akk iḥyuḍen n les élèves-agi, tceggeɛ-iten akken qqaren ar la clinique privée, bac kan ad sen-xedmen un scanner, ad détectin d acu imerkan daxel, je vous jure. Mais vous inquiétez pas, c'est-à-dire, tiyajurin-agi akk neɣ iparpaten-agi, ils sont pas perdus. Tejmeɛ-iten-id akk, tebna yes-sen un truc akken qqaren, tebna yes-sen yiwen uɣerbaz, c'est extra, extra war d-tenniḍ, extra, neɣ tout simplement, extra, extra plat. D-isuḍ waḍu ad t-yawi. Et voilà, akka tettwalim akken qqaren, ma yif-ik gma-k leɣrus, ẓẓu-yas snat tneqlin, ma yif-ik gma-k lebruj, bnu-yas snat n tzeɣwin, ma yif-ik gma-k apuṭut, bnu-yas yiwen entre deux, smaḥ ma isaḥ uṣalut, axxam yufeg-as uqermud. Voilà. Yernu, wa amek i yexdem wagi? Waka waǧham zeɛma itkebbir iman-is et tout di taddart, parce que ma iḥu, nnan-as ad tettbombiḍ et tout, parce que tebniḍ axxam icban wagi. Netta meskin, rien du tout, la ma tzuxx ma rien du tout. D axxam-is meskin i yesɛan les amortisseurs, donc ma iḥu, voilà, yettbombi cwiya. Xaṭi-t akk lmacakil meskin. Xaṭi-t zzux. Ba qqaren-ak le monde se divise en deux. Hein? Aɛeṭṭar, acteur. Aɛeṭṭar akked l'acteur. Aɛeṭṭar atan deffir igrareb, am ccɛeb yufeg-as uqermud, tufeg-as la benne, akked l'acteur atan zdat-agi, il s'adapte à toutes les situations, 4x4, anda yedda umruj ad yili, y a pas de problème. Donc le monde se divise en deux. Aɛeṭṭar, acteur, neɣ atracteur, syin i d-yekka ihi. Eh ben, akken qqaren idrimen n Wehran anda ddan, bah, tout simplement, c'est la benne ar Marikan, ur ttḥewwiset ara anda ddan. Eh ben, wagi c'est le premier tunnel, meḥsub ikumaṣan si Bgayet ar Tizi Wezzu. Eh oui, il y aura plus de dos d'âne, ni les virages, ni les bouchons, ni les, rien du tout, rien du tout. Bah, c'est vrai, ad d-inin belli aɣizi yeshel, mais yebni amek, ne vous inquiétez pas, parce qu'à l'époque, neɣ timura n leǧnas amek xeddmen? Xeddmen les buzat timeqqranin. C'est-à-dire, ttɣizin, ad xeddmen les buzat, ad ttavansin. Mais Lezzayer, non, tenna-yas, non, nekkni ad nexdem s la ferraille, nettproduit la ferraille. Non, mais elle a une idée de génie, timporti-d uzzay si Tunes, timporti-d uzzay, enfin, d ibwaḍen n lehrisa imeqqranen txeddem Tunes bac ad tebbaṭi le record du monde n tebwaḍin n lehrisa. Lezzayer tfaq-as, tenna-yasen, nekkni d lehrisa-nni ad tt-nečč, ma d le tube-agi meḥsub ad t-nessexdem ccɣel pour construire le tunnel. Ah oui. Eh ben, tagi akken qqaren timura n medden yakk, c'est-à-dire ma i l'autoroute, chaque autoroute tesɛa la voie d'arrêt d'urgence. La voie la droite tamezwarut, jamais iḥun deg-s. Et pourtant, elle est bien équipée, mais jamais iḥun deg-s, ttaǧǧan-tt kan i les urgences, la police, iǧadarmiyen, et cetera. Neɣ ma xedmeḍ la panne neɣ l'accident, ur ken-ɛniɣ. Mais nekkni, c'est-à-dire di tmurt-nneɣ, nesɛa la voie swayes ad ndari i l'urgence. C'est-à-dire la voie i yellan dagi, tzemreḍ ad tdariḍ deg-s, ukan d-iẓḍem fell-ak, je ne sais pas quoi, ça, chaque yaɣen. C'est une voie ad ndari i l'urgence. En cas d'accident, mi iɛedda l'accident, tezmer tkeṛṛust-agi ad d-teffeɣ s abrid normal. Ẓer, il y a une chance sur un milliard, c'est-à-dire que s-d-tebru tkeṛṛust-agi akkagi, jamais ad d-aski di le tunnel-inna, nekkini wehmeɣ acu i tt-iwwin, tneggez ar daxel-agi. Yeɛni amek yeɛni ur s-teqqareḍ ara a Rebbi dawi, neɣ fikti. Voilà. C'est-à-dire, d acu i k-iwwin, est-ce que ulac la gendarmerie? Ulac les feux rouges, ulac les feux orange, ulac akk lecɣal-agi, c'est-à-dire, a mmi wagi yufa-d iman-is daxel tunnel-inna. Ah non, si. Llan les feux, mais malheureusement, les feux sont plus sur les routes, wwin-ten-id, rran-ten d les lampes, les cheveux deg uxxam, c'est des lampes, akken qqaren, voilà. Deg uxxam, tout simplement. C'est-à-dire, wagi, c'est le code deg uxxam, amek ara tili, c'est-à-dire, tẓer la température, yeɛni, ma tkecmeḍ tufiḍ le feu vert, c'est-à-dire, ma tqeṣṣreḍ, ad teḍseḍ et tout, tu vas passer des bons rêves, mais ma tkecmeḍ tufiḍ le feu rouge, mreḥba s les macakil, mreḥba s les problèmes, c'est la bagarre, c'est sûr. Eh ben, wa tamurt akken qqaren ccɛeb atan aux abonnés absents deg répondeur, ma d l'amn, la sûreté nationale aussi, ils sont en travaux. Donc, anwa i yeddin anwa, ur neẓri ara. Wagi d tamurt n Japon, yeɛni, ufiɣ-tt-id llina, di tmurt n Japon, amek xeddmen, c'est-à-dire, uqbel ad ikumaṣi le match, ad ruḥen, ur xeddmen ara la chaîne, non, kul yiwen ad d-yawi taqerɛet n waman ad tt-isers devant, c'est-à-dire, di berra, wa ad d-yawi taqerɛet n waman, ainsi de suite, mbeɛd ad xedmen ccɣel-nsen, wa ad iɣer, wa ad yečč, et cetera. Ma yebdu, ma yeldi le stade, ad d-ruḥen kul yiwen ad yeṭṭef amkan, taqerɛet-nni-ines, ad t-id-, il y a pas de problème. Même chez nous d'ailleurs, on a fait la même chose, on a adopté la même stratégie, le résultat est tout simplement hallucinant. Eh ben voilà, même di tmurt, c'est-à-dire, asma ma fehmen yergazen, asma fehmen medden, mkul taqerɛet ad tɛeqqi bab-is. Je ne sais pas, yeɛni, war fell-aneɣ. Yiwwas ad d-nejmeɛ volontariat, netwa akk ccɣel-agi. Acu tennam? Cwiya n waman kan, lkarcer, cwiya n waman, cṭaḥ n waman. Ah oui, d ayagi d-yeggran n waman, ah. C'est tout. Wallah, c'est triste. Yerna akka ttwaliɣ, wigi akk i ɣ-d-iḍewren, fuden. Taqacuft-agi s-neqqaren, lǧafaf-agi, am s-qqaren, la sécheresse-agi, ad tettwalim ad d-itett, ad d-itett cwiya n waman-agi d-mazal. D yawan cbab ad d-neddem iqubac igerzimen, bac akken ad d-neẓẓu, ad d-nẓerreb i taqacuft-agi, wac akk ur izemren akkagi, wac, yeɛni, il y en a qui ont essayé, illa yiwen issaya, mais malheureusement, c'est-à-dire, d agerzim, di ssiman akken qqaren, d agerzim-nni ur intu, ur d-ittekkes. Ah oui. Or que il pouvait normalement ad ixdem comme, voilà. Tout simplement, am les Allemands. Nessaram akkagi, ass-agi newwet-it akken qqaren deg ubiṭun. Azekka, on va pas se tromper de cible. Ilaq tout simplement nekrez di tmazirt. Voilà. C'était le Face Tut n wass-agi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Al Face Tut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara, si Ṛebbi d awen-affekti.